Ofisialmente Eto Telco lansa produtu foun televizaun por asinatura ho receiver no pakote espesiál Copa Mundiál tinan 2026. Serimónia lansamentu ne'e realiza iha edifísiu Eto Torre, Dili, kuarta loraik ne'e. Lansamentu ne'e hola parte husi transformasaun foun husi sistema anteriór ba sistema padraun europeia nian ho kualidade HD. Jerente Eto Telco, Edmundo Freitas Lopes, informa iha pontu tolu direitu ba iha Copa Mundiál 2026. Ida mak televizaun por asinatura ne'ebé hahú lansa ohin kinta-feira ne'e no fa'an daudaun ba públiku. Nia dehan atu hetan asesu ba jogu Copa Mundiál ho di'ak no kualidade, tenke liuhusi TV por asinatura no tenke iha receiver Eto Telco nian. No receiver hamutuk unidade 100 resin mak ema sosa ona hafoin lansa. Betul, ya, jadi ida maka liuhusi televizaun por asinatura ne'e ami lansa aban komesa bele fa'an ona ba públiku hodi tanba sá mak tenke liuhusi televizaun por asinatura, tanba ba sira ne'ebé hakarak nonton ema barak, hakarak haree ema barak, ho kualidade HD, entaun sira tenke iha receiver Eto Telco. Ba époka Copa Mundiál 2026 ne'e, ami preparadu atu bele atende ami-nia kliente sira. Depois, iha tinan ne'e, Eto Telco mai ho transformasaun foun, muda husi sistema anteriór ba iha sistema Europa nian, ne'ebé ba aproveita Copa Mundiál ne'e, ami lansa produtu ne'e ba públiku. Eto mós anunsia ona ba públiku kona-ba presu ofisiál receiver plus pakote espesiál ba Copa Mundiál 2026 nian, inklui kustu instalasaun foun. Atu hatene kona-ba kliente sira mai sosa ne'e, iha balu mai ka tulia, sira balu mai antusiasta tebes tanba ho ita-nia, iha Timor, ita-nia nasaun Timor, iha televizaun ne'ebé rasik. Balu mai ita ko'alia ho komprende, sira mós komprende, i balu mai tanba de'it ne'ebé agora daudaun, agora daudaun kuaze ke receiver 80 resin, besik ona 100 resin mak kliente sira mai foti ona. I balu mós agora daudaun foti ona osan, maibé agora daudaun sira mai foti, tanba sira oke, info ba sira. Maibé ami sei fó info ba sira, para sira mai foti, tanba mungkin bele, ya, kada loron de'it ne'e bele to'o 200 ida. Tanba Copa Mundiál sira mai ne'e, feto mós, feto mai ne'e mós mai ka? Mai. Ala, mungkin balu Portugal, Argentina ne'e ita atende to'o. Ami sei atende to'o jam 11 horas hanesan ne'e, ya, 12 horas hanesan ne'e. Kalan. Kalan. Kliente dahuluk ne'ebé sosa receiver Eto Telco, Vânio JB, deside hili receiver ho folin dolar 50, tanba hakarak tebes atu asiste jogu Copa Mundiál ne'e. No Vânio nia nasaun favoritu iha jogu Copa Mundiál ne'e maka Argentina, hosi jogadór Lionel Messi. Iha ka primeiru tanba hola ne'e, tanba agora daudaun, ita agora daudaun sei asiste ba Copa Mundiál. Depois, Eto mós nia pakote kompletu. Além de la'ós de'it iha Copa Mundiál, maibé além de mós iha pakote seluk. Para ita bele nonton desportu seluk mós seluk. Iha presu ba Copa Mundiál ne'e 50 dólar. Ne'e hamutuk tiha ona ho kuaze, hamutuk tiha ona ho filme, filme sara hotu. Pokoknya pakote ida ho Copa Mundiál. Hola, ba nonton hamutuk família sira, kolega sira, para ita bele rame-rame nonton Copa Mundiál. Ha'u fans nasaun Argentina. Yang primeiru, fans Argentina tanba ha'u-nia jogadór favoritu laran iha, Lionel Messi. Husi tátika ne'e, pokoknya nia joga di'ak lah. Pokoknya tátika barbarak lah. Ya. Nune'e mós, maniak bola Alfredo Dias Quintas, ne'ebé sosa mós receiver Eto Telco, tanba hakarak asiste eventu boot ida-ne'e hamutuk ho família. Enkuantu Alfredo nia nasaun favoritu maka Portugal, Cristiano Ronaldo. Ha'u hakarak hola be sira husi Eton nian tanba ami família hakarak nonton be asiste be Piala Dunia World Cup be 2026. Ne'e ohin ha'u hola ne'e 50 dólar. 50 dólar. Ha'u husi Portugal. Oh, husi Portugal. Portantu, Eto Telco garantia stock receiver ho kualidade sei to'o ba iha públiku. Nune'e, ema hotu-hotu bele asiste didi'ak ninia nasaun Jaguan sira iha Copa Mundial ne'e. Reportajen Novai Magno, Ino de Jesus, Televizaun Timor Post.